Yõ soab yaa sokra pʋʋsg yelle. Aywa. A yeelame tɩ bãmb yɩ limaam n pʋʋs neba la bãmb wa rakaat dãmbã pʋga, bãmb wa maana ruku n doog n yĩm n pa yet tɩ sami allahu liman hamida wa ye, la woto wa bãmb wa ned me ka nek bãmb ye. Donc bãmb wa n pʋʋs n saa fasi tɩ nebã wa sẽege tɩ bãmb me yaoog n tẽege sami allahu liman hamida wã, bãmb sẽn ka yeela wakat kãnga bãmb maanda wãna? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yã wã soaba sʋkdame yẽnda yɩ limaam n pʋʋs ne zãma, la sẽn wa n maan ruku a mosã n na n lebg n doogã sũmba yeelame tɩ samia allahu liman hamida, yẽnda yĩmame n pa yeele. Yẽ yĩm n pa yeelame, ned baa yen pa tẽeg yẽme wa ma'mum namba sẽn be poorẽ wã, ned baa yen pa tẽeg wa ha tɩ pʋsga wa sa ha tɩ nebã wa sãeege tɩ yaool n wa tẽeg mosã tɩ yẽ pa yel sami allahu liman hamidahu wa. Yẽ sʋkrã mosã yẽ maanda wãn wankat kãnga lekr sẽn be be pipi, yẽ mengã paam hakɩk t'a sɩd yĩmam bada pʋsgã sẽn paam n sa wã sã n mikame tɩ ya wa sik sika bɩ a bas tɩ sa bada ya yel sẽn ya wa sik sika tɩ pa tʋlg n ya vẽeneg fasi a basdame, bala ya sik sik n sa tɩ pa vẽenegã a basdame, bad yẽm tɩ pa ne kẽ n pa ne kẽ wã tõeme tɩ yĩmbã n pa yɩ hakɩɩk wã. Almuhim, yaa sẽn yeela sã n mikame tɩ yẽ mengã yella yaa wa sãmb sãmbe bɩ a basd tɩ yel ka be, sã n mikame tɩ yaa sãmb sãmbe la ãmba sã n mikame tɩ yẽ sɩd paama hakɩɩk t'a sɩd yĩmam wakat kãngã mosã a sẽn wa ne sujudu sahw, bad sami allahu liman hamid wa yelga ya tɩlɛ a yelga ya wajib pʋʋsgã pʋga. Fo sã n wa bas n pa yeele tɩ yaa sẽn yĩm fo wata ne sujudu sahw bõ yẽ sã n tẽege sã n mikame yẽm tɩ zãma wã paam n welgame la yẽ mengã sẽn be be wa yaa yẽ sã n tẽeg bale a maanda sujuuda, a maanda ania n tees alkibla n maan sujuuda yiibã tɩ yaa sujuudu sahwu, tɩ yaa wa yẽ sẽn da yĩm pʋʋsgã pʋgẽ wã n pa yet sami allahu liman hamidahu wa la yẽ sẽn maan sujuuda wakat kãngã inchallah pʋʋsgã manegdame. Neb nins me sẽn paam n yiibã mosã tõe tɩ bãmb me pa nek wa, bad bãmb sẽn yaa ma'mum namba yaa tõeme tɩ pa neke n bãng tɩ limaamã yĩmam ye. Sã n mikame tɩ alhaal kãngã me bãmb rẽm pʋʋsgã pa tar yelle, bad bũmb o bũmb fãa sãri pʋga yaa fo sẽn na n bãnge yell ning fo sẽn bãngã yẽ bood n be ne fo. Ãmb fo sã n pa bãng yelle a bood ka ne fo ye la bãmba rẽ bas n paam n loogã bãmb pa mi tɩ limaamã yĩmam la bãmb pa mi t'a yĩmam wa yaa bãmb nengẽ wã yel ka be la limaamã meng sã wa tẽegɛ tẽeg sɩd yĩmame baa tɩ nebã sã n looge yẽ maanda sujuudu sahwu, bad sujuudu sahwu wã fo sẽn tẽegã wã bala fo maanda, fo sẽn tẽegã wã fo maanda la fo lebg dãmba n tees alkibla n maana ania n maan sujuuda yiibã tɩ yaa sujuudu sahwu ninga fo sẽn da pa tẽeg n maan salmã ningr wankatã la fo sẽn na n lebg n maana. Fo sã n maan woto wẽnd sakr poore manegdame inchallah. Wẽnna fasemdo naam. Aywa, sẽn bãngã fãa maandame baa t'a yik n loogame a maandame d sujuudu sahwu wã yem tɩ fo sẽn wa n tẽega fãa bʋs maan, fo sẽn wa n tẽega bal bʋs maan naam. Baa wa mikame tɩ wankata paam n zãagame la rɩ pa gɩdgd kɔa fo sẽn tẽega bala fo maandame, bad nina tõe n pʋʋsame yaa n yĩm n da tʋg n maan sujuudu sahwu n leb n yĩm yaa yĩm sahwu wa maanego hal n wa yik n looge n wa tɩ tẽege fo wa n tẽega bala fo maandame, fo wa n tẽega bale baa tɩ pa misrã pʋga fo wa n tẽega bale fo sẽn beẽ wã sã n sakda maaneg bale baa fo pa tar koom fo yigd n yõga koom n wa zĩndi n maana ania tɩ yaa sujuudu sahwu ning fo sẽn yĩm n pa maana la fo na n maan pa ne tɩ fo kell n maane wakat kãngã wẽnd sakr poore zemsdame reegdame naam. Naam, dẽnde ned me n da sokde azkar yelle, azkar sabah wal masa. Naam. Bõmb yeelame tɩ bõmb yaa kẽn-kẽndba n mi n pʋʋs zafar ne lansara gɛmo la bãmb sã n pʋʋs gɛmo wã wala bãmb sã n yik n na n be b kẽna zugu bãmb tõe n karemda wala azkarul masa bãmb tõe n karemda la wakat kãng bɩ yaa tɩ la tɩ bãmb wa bãng tɩ lansara wakata kẽeme n loog tɩ bãmb yaoog n kareme azkarul masa. Aywa. Bala bãmb gemam la donc bãmb neem tɩ bãmb pʋʋs lansara baa yaa ka taoor zɛɛre tɩ lansara nan ka tame bãmb tõe n karema rãmb bɩ yaa tɩ la tɩ yɩ wala lansara poore. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Sʋkra yaa wala wẽnnaam yʋʋra tẽegrã maa wala doosã mim tɩ doos n be be n karemd yibeoogo, doos me n be be n karemd zaabre. See sẽn karemda yiiboogã, yẽ yaa fajir poorẽ, hal n na n tall n kẽng wĩntoogã sẽn wat n na n yi, yẽ fãa ket yaa wankat namba sẽn tõe n karem azkar soaba. Midi sẽn pa ta tɛk bale, ket n yaa soaba. Midi sã n pa ta bale, ket n yaa soaba. Fo ket n tõe n karem yaa wakat ning bale f karemda. Ãmba masa a mosã, yẽ me yaa lansar poore, azkarul masa. Wilgame tɩ zaabr doosã, yẽ yaa lansar poorẽ la sɩngda, hal n na n tall n kẽng magriba. Pa ne magrib poorẽ me ket n tõe n karema. Ɩma tɩ fo karema lansar poorẽ, maa wala wĩntoogã sẽn wat n dat n loe, maa wala magriba pʋʋsg poore la fo tõe n karem azkarul masa. Bon, yã wã soaba sokra mosã, bãmb maana jam'o, bãmb dɩka lansarã n naag ne zafar n maan jam'o tɩ yaa so-tɔk yĩnga. Min tɩ so-tɔk me dĩinã kõ sore tɩ yãmb sã n be so-tɔka, y tõe n maana jam'o. Woto wã mosã, bãmb dɩka lansarã n wa naag ne zafara n maan jam'o tɩ yaa jam'o taqdim. Yẽ la sẽn paam n pʋʋs lansar la naag ne zafara wã. Yẽ sokra mosã, yẽ sẽn paam n pʋʋs lansarã naag ne zafara, yaa yẽ kell n tõe yãmba tɩ pʋʋsgã poorẽ me wã ne azkar masa, zaabr doosã wɛ, tɩ lansar mengã yaool n pa ta ye, bd lansarã lɛɛr nan pa ta ye, la yẽ maana jam'o. Yẽ sẽn maan jam'o wã yĩnga, yaa wa yẽ paam n pʋʋsa lansarã wã. Yẽ tõe karema doosa bɩ wankat kãngã bɩ pa tõe. Lekr sẽn be be la doosa kareng pa wankat kãngã ye. Bad fo sẽn maan jam'o wã, yẽ tara sababo, bad yaa dĩinã n kõ sore tɩ fo sẽn yaa so-tɔk soabã yĩnga, fo tõe n maana jam'o. Yẽ ne azkara pa yembr wã. Azkara tara wankate, yẽ wankate yaa lansarã meng sẽn wat n ta. Yẽ mosã baa tɩ yaa so-tɔk me, fo sẽn maan jam'o wã, yẽ sakdame la. Ãmba sã n yaa doosã, fo basdame tɩ lansarã wankata ta, fo basdame. Fo sẽn be so-tɔkã pʋgẽ wã, lansarã wankata sã n wa ta mosã n loog bilfu, fo tõe n sɩnga doosa karengo tɩ wankat kãngã sakdame. Tɩ bade bũmb fãa ne a zĩiga, bũmb fãa me ne a wankate. Doosa me sẽn yãk wankat tɩ masaa, modg t'a yɩ masaa. Sã n fo sã n karema wala 14 heures, yaa 14 heures pa masaa wa. Sã n pa lansaar n da pʋgẽ tɩ le soir, bãmb boonda hal 1 heure poorẽ fãa tɩ le soir. Yãmb pa rẽng yaa le soir sɩda, yaa wĩntoog nan wɛ sã yaa sẽn tʋg n ta hal lansar poorẽ mosã yaa la tõnd tõe n yetɩ masaa a kae. Ãmb maan ket n na yaa zafar wankatɛ 14 heures, hal n debd 16 heures, yẽ na n ket n yaa wala wĩntoog nan kɔa. La lansarã poorẽ mosã n debd wĩntoogã loɩsɛ, yẽ lebga zaabre. Bon, sẽr wã pʋga, doos nins sẽn karemd b zaabrã yaa lansar poorẽ la sɩngda, lansar poorẽ la sɩngda hal n kẽngd magriba. La ãmba lansar sã n nan pa ta, sã n pa wala padengã, wala nina sẽn mi yaa wa bãada n tõe n wa yaɩsdẽ, tɩ wala bãagã tõe n wa wɩngame, wa lansarã wankatã sã n na n wa ta, bãagã na n wɩngame t'a pa tõe n karem yaa ye. Yẽ soab nengã lebga darura. Yẽ wã a sakdame t'a karem tɩ lansarã na n pa ta ye. Bad yẽ yaɩsdame tɩ lansarã sã n wa ta, a pa na n tõog n karem yaa ye. Sẽn yaa re wa yel ka be, yẽ yaa padeng n be be. La ãmba padeng sã n ka be, fo na n bĩnga bũmb fãa a zĩige tɩ yẽ wã la dĩinã sẽn gãnega to-to wã, fo sã n gãnega wa dĩinã sẽn gãnega to, yẽ la tʋʋmda manegda, yẽ me la tʋʋmda yel-sõmd paamda, tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ y la Wẽnna fasemdo, Wẽnna sõngd fãa gilli. Naam. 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 Aywa, tayib. Aywa, woto tɩ yaa mabiis n sokd yaa tɩ wala tõnd sẽn wa n na n sɩng alhamda, d wa n na sɩng alhamda tafsɩɩrã, yaa wa sokor n da wa tɩ wala lislaam sãnda sã n mi n na n maan doose. Bõ, b wat n tʋg n baasame tɩ alfatiha n karemd alhamda kɔa n kell n pag ne doosã tɩ a bʋʋda yaa bõe. Bon, mam da yel tɩ yel-kãngã wã d na wa waa zugu wala la bãmba sokda mosã tɩ bãmb tara kelg n tar kelgre, ay pa wata zugu ye. Alhamda na n pa sa wɛ, alhamda sẽn na n pa sa wa yaa yãmb yen kell n kos Wẽnnaam bale tɩ Wẽnnaam sõngd tɩ d baas alhamda. D sã n wa baas wala daalɩna yaa d kõn wa ne mosã, inchallah. Wẽnd sã n sakɛ, Wẽnna reege, Wẽnna taasd ne laafɩ, alhamdulillah.